Normalement ils sont tous morts. C'est peut-être la batteuse. Hein. Il est passé de droite à gauche. Ok. La batteuse est le port d'entrée. Vas-y, avancez là-bas. Allez-y, allez-y. Je l'ai sorti, j'ai eu la batteuse. J'en ai encore une pièce de bois. Mets-toi là, à tout à droite de la fenêtre. Vas-y. Tu peux monter quand tu veux. Je peux pas monter moi. Il est mort. Ellie, faut que tu viennes. Attention. Vas-y, regarde. Ok. Clear. Le jaune il est down dans l'école. Attends, je m'en suis repris une de... Oh, j'en ai eu un dans la cave. Dans la... Ah, bien pris. On a deux jaunes qui arrivent à... Vas-y, viens. Jaune, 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 jaune. T'as pris où? Non. Là, ça rush. 3 derrière. Ellie, 3 derrière. 3 derrière. Get. Ah, excuse-moi, excuse-moi. Derrière, derrière, derrière. Ah, on est mort. On fonce directement sur le côté là. À gauche, ouais. Elle a pas pété.
Tu la prends? Ouais, je la prends. Ouais. Je tire pas. Non, je veux pas te faire mal. C'est déjà fini. C'est déjà fini, on peut juste pas partir. En fait, il y a moyen de les surprendre si on court direct à la fenêtre. Hein. C'est sûr. Vas-y, c'est le moment. Fais gaffe à ta tête. Je vais mettre la grande petite. Réplique out, mais en plus je suis avec toi.